Arek-arek lumba-lumba. Jan lungga bana. Arek-arek lumba-lumba. Inyo punyo sia. Arek-arek lumba-lumba. Kalau punyo uda. Anggun bagai lah tanyo baa je. Cubolah tanyo dek uda kini si Anggun. Baju taibo sajo di atio. Oi, awi den ndak mungkin ka dapek minum. Ai nan tapaso tekong ka tungkuik sajo. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Kalau lah bajodoh, sanak jo anak dendang. Bisa lah cimburu, dendang cimburu buto. Onde kodai nan ambo marando tagang. Ai sampai kini indak laku juo. Bara, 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 he, bere, bere, bere. Lah jaleh bare maha, babini jadi dimintak, eh. Bara, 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 he, bere, bere, bere. Lah jaleh bare maha, babini jadi dimintak, eh. Sia mamijak, onde tali kabel, dek lah mati sajo soronnyo malangko. Nan rental mak cando travel, duduak jo Wati raun baduo. Bum, bum, bum. Pong, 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 kalason otonyo. Dit, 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 turuninyo. Ay, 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 kami baduo. Oh, sabanta. Lupo tukang oyak manyampaikan. Ko lagu karajo pokok silang bapangka, ko kandak dari panitia Talang Kunia. Pitak buliah kandak balaku. Daster lah tibo di muko, karuduang pun alah pulo. Ah, tolong lakek an dek Mak Son jo lagu nan iko. Banyo baju tadi. Ah, tolong Mak Son. Lah, lah. Lah dicaliak pulo dunsanak kito. Kalau sanjo namonyo Mak Son, kalau kini ko lah batuka jo Norbi, ya. Caliak kami nyo kalau lah wadak balepong sitik, ya. Capeklah baju daster dilakekan, karuduang baitu pulo. Iyo baitu mancari makan, labiah pasiak pado urang gilo. Nan pokok isak tangan lai si viral, ndak melo baruak lai karajonyo. Ai labiah elok den ku balos mental. Indak salah tie cando iko. Dek nyo panjang dek awak pendek. Inyo gadang dek awak ketek. Nan itu mancang nan inyak pesek. Nan iko celana kameh. Nan itu putiah nan inyak kolek. Banyak carito tajun sukabeh. Nan itu licin nan inyak kusek. Andai adiak celana kameh. Nan itu kuruih nan inyak sotek. Adiak laki dek amak etek. Oi, di ma duduaknyo, oi, Pak Guru tadi tu? Dek lah sarung manambung ko kini. Oi, tampak bana mak pintu nan lamo. Kuncinyo tingga di awak lai. Oi, agiahlah badak balepong sitik. Nak pakai karbiai malam tu. Mancari pitih sabana sari, batiok malam mak mudik ko. Oi, ko nak maupek juo lah Norbiai, ko tak dek itu indak ka kayo. Spon badak sia nan bapakai, baun karambia busuak baun dek ambo. suko. Nan dek sayang, bia sajo den pakai. Kalau indak, beko den diusianyo. Iko baju dilamar jo karuang asoi, mintak carainyo beko pagi. Awak sabali lah taranak buruih, sangko balabuah kiro rugi. Bara, bara, bara. Biri lah biri, biri. Bara, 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 biri, biri. Bara, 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 biri. Biri, biri, biri. Jaleh lah bari malah, lah bini pulo lah ditambahi. Ai sabantuak bencong, ai tanah abang. Kalau maso niko balistik samalam ko. Oi, nan bapantun caliak-caliak mela urang. Tetangga subalah ambo kok kanai pulo. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Onde kesempatan dalam kesampitan, maeso-eso kau kabake ambo. Unjuak ko indak adiak babarikan, mandaki kaniang ma ayah iya maco. Oi, Binur biai, rancak lah tagak, nak saleso daster talakek samalam ko. Iya, iya, iya. Samalam kini Nur biai sabana rancak. Kalau duduak Nur biai kalau tampak dek urang banyak, ko bak pulo lah tagak, baa pulo bantuak parumahan. Jadi takicuah kami keceknyo. Beko rumah-rumah keri nan kapalo tu puso, pasan darinyo, pagaro Minang. Tagak Nur biai. Nor, capek lah, Nor. Pakai pemerah pipi. Jangan duduaknyo, Nor, mangameh saketek nak dapek laki, awak. Oi, ko nak laman yang sapu-sapu lah. Ah, salah tadi je. Oh. Darinyo Mamak Wali Andale. Yo, santiang lah kan cari kawan. Capek kawan tu. Iyo. Jadi, santiang kanakan ambo ni moyak ko mancari kawan pasal dari Mamak Wali, yo. Dapek kawan deknyo malam kini, Nur Biai namonyo. Kalau cigo agak agiahnyo ko, namo-namo dak tajua kali kamanakan ko, ceknyo. Pasal dari Mak Wali Andale. Eh, malu dek kau mah. Ha, ni baa tu baleh kau. Lah kanai kau ambiak muak den. Kau tagak. Tunggulah sabanta lu. Kini kecek urang. Kau lu tagak banyak. Bialah Nur ni onde nak badendang, nak bagurau Pak Wali samalam ko. Oi, sangguak Nur mak sabana gadang, oi, lah sagadang mak tenjurang marando. Ai, ai, ai. Den, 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 den. Ai, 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 ai. Sabantuak lampu urang uji nyali. Sabai kamari Nur ko kini, dek lah talakek sajo karuduangnyo. Inun ka pai mak mancari laki, lah bosan Inur mak marando cando iko. Laki bantuak apo Inur nak katuju, iko banyak nan duduak di muko. Bianyo bansaik asa setia padaku. Ka Inur pakai mak pagi jo sanjo. Onde Inur sadang mancari laki, dek lakinyo patang lah bakirok pulo. Lapang kok lansuang mak jo nan kini, apo parentah ka Inur turuik sajo. Dicaliak bantuak Inur agak gadang, pai sia pulo tu Nur nak punyo karajo. Agak manyabuik mak denai lah senjang, mungkin nyo putra mo rao-rao. Ambiaklah Dewati Surat Inor ka magigi, Inor mangecek ko. Cek, ah. Sajak bacarai jo Mak Pian, lah lamo tangan Inor sabalah. Mak Pian nyo bini baru, cek lai. Secara ringan, Inor. Ya, kalau cinto agak liok, sabentar kok nak jemor. Ah, pasal nak jemor ko. Eno tukang sate batanyo Pak Wali jo sia kamari. Sabanta je, baa nak jemor? Reno tukang sate batanyo, Pak Wali jo sia kamari. Wali Andaleh. Ah, anak jemor ka mangko, tapi pasan dari nyo Reno, toke sate nyo baok ka mangko. Batanyo kabake Pak Wali Andaleh. Jo sia Pak Wali kamari, sia kawan sairiang jalan. Surang Pak Wali kamari ko, atau baduo lai batungkek tabu, atau batungkek ruyuang sajo? Anggun. Oi. Lai buliah ndak bapanten, Cie? Pantun lai, Nur. Datang Pak Wali dari Andaleh. Cakep. Lah surang nyo duduak di dalam. Ancak. Inor badendang lai batido. Sondiang. Ibo awak jo tukang sate, dagiang tatua baro padang, sadu mangipek. Ah, tu, yang mangipek je masuk tu tukang sate. Ko darinyo Pak Wali Andaleh, tantu bajawek ge basambuik kabake nyo Reno toke sate. Namun, Pak, kok itam bana sumik mamak ko sudah bacolok yo, Bang. Iyo. Dah, dah. Ha, ado dong. Ha, hanyo bisiak. Ha. Nah, iyo, iyo, iyo. Lanjut, Bang. Lagi ni ibu dah. Ado. Lagi lah, nak bali gulu tangkai nyo. Sudah, tambah bini udah cina. Dapek bali, bali macam tu. Atu tutang awak tu. Di ma basimpan tu? Di tutang, tutang. Darinyo Pak Wali Andaleh, kato bajawek gayuang basambuik, kalau itu nyo batanyo, kan, eh? Iyo sabana pandai toke sate batanyo, sadionyo Pak Wali nan ka bakandak malam kini. Kalau dari rumah barangkek ka siko, iyo bajalan surang, sabab balabito sambia mancari kawan pargaulan sarato dunsanak, nan Pak Wali iyo mancari, kok ado raso sakik maranda, tataruang marando di siko, yang pacah mani dek Pak Wali, Inyo pulang jadi kok lai ado tampak dek Reno toke sate, ah, tolonglah bisiakan ka Pak Wali, keceknyo. Pokoknyo lai marando, tapi ndak banyak anaknyo. Itu syaratnyo dek Pak Wali. Pak Guru Minang, Pak Wali, eh. Nyo Reno tu ni bakondak Pak Wali kini tu, Pak. Dah, Deco. Oh, Reno bakondak Pak Wali tu. Wah. Kalau carito agak aginyo Pak Wali, pasan dari nyo Deco Pak Guru Minang. Mungkin Pak Wali kurang mangarati, kurang ari samalam nangko. Reno batanyo salabih tu, sabab Reno tu ado tujuannyo, mukasuiknyo. Nyo baniaik pulo kabake Pak Wali, keceknyo. Baa aginyo dek Pak Wali Andaleh. Lai ko batamu rueh jo buku ko. Ha? Lai pucuak jo cinto, ulam pun tibo, sumua digali aia datang. Atau Inur jo dek Pak Wali? Tagak lah, Inur. Ha. Sia namo anak Inur sabanta, paruik Inur gadang tu lah badukuang sajo, nak. Namo anak, anak, mana, Anun Baiti. Apo apaknyo? Indak, itu tu atuk deh. Atuk. Yo, yo, nah. Apa Darinyo Pak Wali Andaleh, kalau nyo Daicun sajo memang mangatokan ka muko bapasan sabanta ko kurang yakin, kurang picayo Pak Wali. Tapi kalau nyo barsangkutan, Reno bana nan bapasan ka muko, Pak Wali ka manjawek keceknyo. Itu kami. Dari Pak Guru Minang. Dari Pak Guru Minang. Pak Men, tacucuk suluah ka luno, Pak Men, tidak ado mancogok lai. Imbau-imbau. Pak Men. Baa agak aginyo ko banyak dek duduak rintang mamanuang, gigi otrek banyak pado gigi maju, Pak Men. Apo sabab karanonyo pasan dari Pak Guru Minang? Ha? Baa dari Deco? Tacucuak iduang ka lunau. Alah, tacucuak iduang ka lunau ko, Pak Men. Banyak gigi mundur pado gigi. Banyak gigi otrek pado gigi maju, atau balem tampek duduak, Pak Men? Manyo Pak Men ko, Bang? Tacucuak. Lah sabuah. Oh, dah, Met. Kana abang. Iyo, iyo, iyo. Dari jauah lah nampak sajo. Bukak lelen dulu. Urang razia tu. Ah, balakik aja ka mapai ko. Ndak, Man. Bapanjangnyo lagu. Ya, kalau carito agak gini, dia panjang sajolah lagu nan iko. Iyo, Paguro Minang ko iyo bana ulek bundu keceknyo. Pasan dari nyo Damen Tanah Abang. Dah jadi babak kami ka Ruduang ka Damen. Lah 2023 bajanji tahun 99 dulu. 2000 tahun. Aman, lah ado. Bak, aman, tiok suah aman, tiok suah aman. Diamankan kalau dah. Nampak kau dak? Lambuik dijeek. Ah, lagunyo lai ko? Lagu itu sabanta ko. Hah? Arek Lungga. Dari Pagoro Minang, kan Anggun batanyo karuduang. Karuduang lah sadion di Anggun di teater dek Pak Men Tanah Abang. Kalau karuduang nak batanyo kan, mungkin Damen gak ragu manjaweknyo. Nyo nak karuduang babok malam kini ko, miriknyo Cik Anggun Bainai sajo. Kalau dipasangkan ka mungko tarang yang lain beko cemburu sakik ati, belum ada lain ya. Kok nak iyo, japuik kaki oto, pasan darinyo dari Cun, sabab Damen Tanah Abang manyuruah mangatokan ka tukang oyak, eh. Sabanta lai Damen. Lai nak bakunci oto Damen? Inur iyo lo dah. Eh, Inur. Eh, utuang acak maha. Yalah, jo lagu beke jo lah kito liek ni lai. Lah panjang lagu sabanta kan? Entah, anak den nangihnyo. Kandak dari Pagoro Minang. Di lagu barikuiknyo, Tungga Babeleng kito lenongkan, sarupo anak nan digendong Inur malam kini. Anak lahia apaknyo bajalan, yolah Tungga Babeleng anak Inur, ya. Sampaikan bana ka gunjainyo, ka tumpang salam bagi nan basamo, dak basibak di basisia. Lamo jo lampu iduik lai ko. Ha? Ya, ndak nampak urang nan tibo dah. Lah sabuah sajo. Urang mandondongkan saruang kecek Anggun lah bakaruduang juo. Eh, dia nan lampu ni nak nampak udah ini jinjak dah. Kapalo je nak nampak licinnyo. Kapalo sia? Entahlah. Damen. Tungga Babeleng di je. Anak pipis lah, ha. Pipis lah. Atau kan lah popok anak Inur, anak Inur dulu, ha. Atau popok, popok, atau. Lah pipis anak Inur tu. Oh, titis, oh. Mbak, Mbak, Mbak. Iyo, sarik mancari pikiran, apo nara. Labiah elok bawa mangabik ka sawah lo dah. Tak ado sarik bagai tu, kan halal lah, nah. Iyo. Jan maupek jo lai. Kan nak maliang mancilok bagai gitu. Dia kecek nak gilo urang. Bialah urang tu ngecek gilo. Di dalam YouTube. Iyolah. Pokoknyo jan gilo yo bana, kalau gilo yo bana, Inur pamit ambek lo tu ka Padang ambek ko. Iyo, bagadih tu. Oke, DJ. Tungga Babeleng, Pagoro Minang, Jerombong. Eh, kapalo apa, anak ini mangguk-angguk. Anjing, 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 anjing. Iyo, jadi buek duduak anak tu pamaleh, nyo tagak manggendong anak tu. Tu, nah, tu. Ah, tagak manggendong anak tu, tu. Ah, ayun anak tu sakali. Nah, tu, nah, tu, siap. Talian susunyo di ma, tak bawa dah. Goyang, Inur. Eh, jan jatuah-jatuah anak dah. Nan tagak di situ tu ado apak anaknyo, nak? Nan banyak di tapi jalan tagak tu ado apak anaknyo, nak? Caliak lah dulu, Bang. Ndak ado lah. Ndak ado lah. Eh, Mak Tia, 7872, selamat datang, baru sampai, ya. Selamat datang. Jadi, tujuh dunsanak kami nan tagak di tapi jalan. Mohon maaf, budak tapi namo juo lah, dek kurang jaleh nampak dari siko, marapek ka kanan tarang, samo di siko duduak kito. Demi kelancaran acara kito, sarato demi kelancaran kendaraan hilir mudiak, ya. Dek lambek nampaknyo jalan, dek dunsanak kito nan tagak di situ kasadonyo. Marapek lah ka dalam, di dalam lapangan kito laweh, sangaik ka laweh bana. Kelancaran, kelancaran acara tu juo lah untuak gilo tu. Kok gilo-gilo surang jo anak dia, kami jadi bawa kono, eh. Laju. Lagi tu. Eh. Hah? di Barangkek, tapaso Inur urang banyak manjadi jando. Anak buah jengok mangalo, dan anak ko manangih juo. Sangko ati laki dek manggo, kironyo jatuah dalam kue talak itu. Malang bana nasib Nurdiai, anak ketek awak manjando pulo. Di bamulo badan ka sansai, dek Inur banyak bana, oi parangai yo. Indak Inur banyak parangai, inyo lagi lo bacewek, anak ibu dah banyak parangai, taragak susu nela, nela maringik. Dan awak dah. Kalau ciko agak binyo saketek pasang ka bakeh Inur, buliah saleso bana Inur bagoyang sambia tagak, agiahkan anak Inur ka bakeh Wati, supayo Wati mangasuahnyo. Wati ko nyo dek anaknyo banyak, jadi tantu dek nyo baa caro mangasuah anak. Iyo itu. Agiahlah anak Inur ka Wati. Andaknyo pandai corona, nyo perintah. Sabanta, sabanta. Sabanyak ko dunsanak paguruan nan tibo, eh. Inur marando anaknyo ketek, tak ado nan ka manolong mambalikan susu anaknyo ko. Dah saketek surang lah, baiyo lah banyak juo jadinyo beko ko. Ndak ado lo, tolong Dais, nyo-tanyo ko lah Dais, kan di balakang tu, ha. Anak ketek paruik kunci. Ah, tu, ah. Kok lah gadang pulo paruik, ado pulo di dalam je lai. Iyo lo lai, Nur, leh. Oi, anak alai apak bajalan, iko nasib Inur samalam ko. Alah marando sapanjang jalan, dek anak ibu, dek anak, waduh, waduh. Artis viral. Oh, sabanta Inur, dari anak Aceh, ko banyak manyamu siang cako ko. Banyak buktinyo, buya nyo. Nampak Inur lolok rumah ko, deh. Aduh, sampai lolok dah. Kalau situ agak agiahnyo pas